Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 9 May 2023. Mawa wa lero ndi tsiku lomaliza kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti zizindikiro za masiku otsiriza. Kozani ubale wanu ndi Ambuye lero nthawi isadate. Phunziro lomaliza la namba 10 likuchokera pa uthenga wabwino wa Luka chapter number 12 ndime yake ya 35 pana ndime iya namba 40. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, khalani okonzekeratu ndipo nyali zanu ziziyaka ngati vanthu oyembekezera kubwera kwa mbuye wawo kuchokera ku phwando la ukwati, kuti pamene afika ndi kugogoda akhoza nthawi yomweyo kumutsekulira chitseko. Zidzakhala bwino kwa antchitowo amene mbuye wawo pobwera adzawapeza akudikira. Zoonadi, ine ndikuwuzani kuti adzakonzekera kuwatumikira. Adzakhala nawo pa tebulo ndipo adzabwera ndi kuwatumikira. Zidzakhala bwino kwa antchitowo amene mbuye wawo adzawapeze ali okonzeka, ngakhale iye atabwera pa ola lachiwiri kapena lachitatu usiku. Koma zindikirani izi, ngati mwini nyumba akanadziwa ola limene mbala ibwera, sakanalola kuti nyumba yake ithyoledwe. Inunso muyenera kukhala okonzeka, chifukwa Mwana wa Munthu adzabwera pa ola limene simuyembekezera iye. Ameni. Okondedwa pa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti pamene mwakhala mukumva kuti tili m'masiku otsiriza, pamene mwakhala mukumva kuti dziko lino lidzatha ndithu, pamene mwakhala mukumva kuti inuyo mudzachoka ndithu mmoyo uno ndi kukaonana ndi Mulungu wanu tsiku lina losadziwika limene lidzafika ndithu pangatalike bwanji, pamene mwakhala mukumva kuti mu nthawi yosayembekezera Yesu Khristu akubweranso, osati kudzapulumutsanso koma kudzaweruza, mwamva za izi nthawi yayitali. Tsono funso nkumati, ndinu okonzeka kudzakumana ndi Yesu? Funso la mphamvu kwambiri. Mutamva zimenezi kwa nthawi yayitali, mutamva tili m'masiku otsiriza, mutamva kuti inuyo mudzachoka ndithu mdziko lapansi, ngakhale tsiku simulidziwa, ngakhale nthawi ingatalike bwanji, koma mudzachoka ndithu. Mutamva kuti Yesu mu nthawi yosayembekezereka akubwera ndithu, mwamva za zimenezi. Funso, ndinu munthu wokonzeka? Kodi ubale wanu ndi Yesu mudapanga zompatsa munthu danga ndi chisomo ndi mwayi ndi kuthekera kwakuti akazokalowa kumwamba mudazipeza? Kodi chifuniro cha Ambuye chofuna kuti vanthu akhale ndi iyeyo mudachita, mudatsata, mumakhala mchimenecho? Kodi ndinu munthu amene kumwamba kukhoza kuloza kuti mwa anthu amene imfa ya Yesu idawapindula, wina wa iwo ndakuluwa? Ndinu mmodzi wa iwo kodi? Kapena mmangomva nkumayamikira? Linali phunziro la mphamvu, mutu umene wandigwira mtima kwambiri zedi, koma ata chimodzi chimene mwachitapo. Funso ili likubwera, ndinu wokonzeka? Sindikunena kuti ndife okonzeka, ndikukamba za inu mukundimva. Ndinu wokonzeka? Mutamva zonsezi, ndinu wokonzeka? Chifukwa cholinga cha phunziro ndi maphunziro onse tsopano 10 nkunena kuti inuyo mufike pakuti muzindikire, nde mukazindikira muchitepo kanthu, zikuthandizeni kuyamba moyo umene ukhoza kupangani kukhala woyanjana ndi Ambuye. Chifukwa mutu umati, konzani ubale wanu ndi Mulungu lero nthawi isadakuthereni. Mudapanga ubale wanu ndi Yesu okondedwa? Mudapanga ubale wanu ndi Yesu? Hayabusa ndimapita kuchalichi, kupita kuchalichi nkanthu kena, kupanga ubale ndi Yesu nkanthu kenanso. Tinawo anthu ambiri amene amapita kuchalichi koma nena muonenetsa sabwezi wake a Khristu Yesu, sadalape machimo wawo, sadatembenuke mtima. Okondedwa, siyana Mulungu ayi ndi atumiki a diabulosi, amithenga a Satana. Tinawo anthu ambiri apano okondedwa
amene amatha kulalikira ndithu, koma kukamba kwa chilungamo satumiki achoonadi a Mulungu. Tisapusa ndi kuyankhula, tisapusa ndi mavalidwe, tisapusa ndi mphatso za uzimu zimene amatha kutionetsera. Chikumbumtima chawo pena chimawatsutsa mkulu iwe suli pa chilungamo cha Mulungu wayi. Tinawoyimba amayimba nyimbo za uzimu mwanthetemya kwambiri zedi, mwadatchukira nyimbo za uzimu zomwezo, koma cha uzimucho mkati mwawo mulibe atadontho. Amankwalitsa kuziyimba zinthuzo anthu nkumawadalitsa, koma iye mwini simbali imodzi ndipo simbali imodzi ya za uzimuzo ayi. Atapang'ono tinawo adindo ambiri m'makachisimu amene akulongosola ma projects, ma systems, ma developmental issues za mchali chimo, ndipo chilongosoko cha mpingoyo chimadalira iwo, ndipo amazikwanitsa, amadzipereka, amatumikira ndi chuma chawo. Koma kukamba kwa zona ubale wa iwowo ndi Mulungu ayi zero lenileni, phala lenileni, palibe cha nzeru chenicheni. Taonapo anthu ambiri amene atenga chuma chawo ndi kuchipereka m'makachisi, adzipereka kwambiri zedi, ndipo kunja kuno rekodi imene tili nayo ya anthuwo okondedwa ndi anthu onena kuti timawasilira kuti mawawa Mulungu amayendera, amagwiritsa ntchito, koma choonadi chenicheni cha mtima wawo ali kutali ndi chiyero cha Yehova, ali kutali. Alipo ena ali ndi maministries awo otchuka ndi mafollowers ambiri, koma njira imene akutsata si ya chilungamo. Za ena ndi zimenezo, zanu zilibwa. Mukundimvano, ubale wanu ndi Yesu Khristu uli wotani? Ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti ukhale bwezi la Baibulo, ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti udziyanjana ndi Mulungu mwakupemphera, ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti chikhalidwe chako chikhale choyenerana ndi mawu a Mulungu, ubale umene umakupangitsa munthuwe kumamtumikira Yesu Khristu, kufalitsa uthenga wake ndi kuchita zake mu mzimu ndi mchoonadi, ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti zako zonse utsogozepo Mulungu, ubale umene umakupangitsa iweyo kukhala ndi discipline pa moyo wako, kukhala mdani wa tchimo ndi kukhala wodzipereka pamaso pa Mulungu. Ubale umenewu inu muli nawo, okhulupirika kwa Iye. Ubale umene mkati mwa mtima wako muli chikondi chake cha Mulungu, chikondi chozama kwambiri zedi, chimene ndiye Mulungu mwini. Ukumbuke mawu a Paulo pena anayankhula mawu kuti ngakhale ine ndingayankhule malilime, ndingakhale ine ndingalalikire, ndingakhale ndingapereke chuma changa kapena thupi langa kuti atenthe moto, koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Kale ndingatumikire kwambiri ndikuliuza dziko mawu a Mulungu, koma ngati mkati mwanga mulibe uzimu ndili ngati chinganga cholira chopanda pake. Ndinu yani pamaso pa Ambuye okondedwa? Status yanu ndi yotani pakati pa inu ndi Mulungu wanu amene adakulengani? Zilibwa? Kamundipa pano okondedwa, funso lina ndili, mudafa lero kapena Yesu adabwera lero, mudakonza ubale wanu ndi Yesuyo kuti akhoza kudzakutengani kupita kumwamba? Zidati zachitika kuti lero lindi tsiku lanu lomaliza kukhala pa dziko lapansi, kuti mumuyalira mukupita malo aja amene mudakhala mukumva kuti kumeneko kuli malo awiri okha, malo achimwemwe kwa iwo otsata Yesu mzimu ndi mchoonadi, ndi malo achizunzo kwa iwo okana Khristu notsata mdierekezi. Mukuona ngati mukhoza kupita kuti sizongozifuna koma zotengera chilungamo ndi choonadi cha mtima wanu. Muli ndi yankho pa izi kodi? Kudakhala kuti lero lino ndi tsiku limene kumwamba kudayika kuti Yesu Khristu abwere ndi kudzaweruza dziko lapansi, kukuweruzani inu malingana ndi ntchito zanu. Adatseka khomo la chisomo, khomo lakuti munthu asalapenso, nayika full stop pa zimenezo. Kodi inuyo mukhoza kukapeza kuti muli mbali iti? Mafunso amene watikakamize kuti mauthenga wati samangomva, koma tifunike kuchitapo kanthu.
tikhale wokonzeka. Ndi chifukwa chake tawerenga mawu a Mulungu pa uthenga wabwino wa Luka chapter number 12 kuyambira ndime 35 mpaka ndime ya namba 40 imene akunena moonenetsa ife omva izi tikhale anthu atcheru. Tikhale anthu atcheru. Ndipo Yesu akupereka chitsanzo monga mmene maukwati amachitikira ku mtundu wake wa Chiyuda, kuti iwo odikirira mkwatiyo ndi amene amakhala mnyumba kumudikirira kuti akamabwera iye komatu akondwe naye pamodzi. Nthawi zonse amakhala ndi tcheru kuti mkwatiyo pobwera asadzapeze iwo atagona. Akutenga chitsuzo chomwecho natiuza ife okondedwa inu mukhale tcheru, mukhale nchodikira, mukhale ndi focus, mukhale ndi jackup yakuti muli nchoyembekezera kuti chichitike. Tikhale ngati mmene kukhala nga mlonda amene amadziwa kuti ndikulondera chinthu chimene chofunika ndi ambiri, ndipo munyengo ina iliyonse wina wake wamaganizo aupandu akhoza kubwera ndi amakhala tcheru. Sakhala wazimu ya anayi chifukwa ali ndi focus, ali nchoyenera kuti achite. Okondo chidwi chomwecho ndi chimene Khristu Yesu akutiuza kuti pamene akukamba za masiku otsiriza, pamene tikukamba za kubweranso kwake, tidzizimva izizi ndi kulipatsa ife kuthekera kokhala tcheru, kokhala osamalitsa, osatekeseka chabe koma osamalitsa. Haleluya. Ukhala munthu wokonzeka. Okondedwa ukakhala ndi cholinga sutangwanika nzopanda pake. Ayi. Umatsala zokhazo zimene zingakuthandizire. Chichewapena chimanena kuti njira yachidule sudutsa mchirere chifukwa umachedwa nuto la sawa. Umana nikuti ndutse apa ndikuti ndichedwa ndutse apa basi nkafike. Ukhoza kuya mbadi ulendo otero koma ukadutsa mchirere sawa yabwino ndero wako yonse yabwino fa munda wachirere sawa zotsalira zimapezeka ndithu. Ukachedwa zimenezo ukapeza kuti nthawi yatha njirayo inali yachiduledi inde koma zopezeka mnjirazo zakupangitsa kuti iwe osakafike mnyengo yake. Ndekuti munthu kamati ukhale ndi cholinga chenicheni, usapite ndi kutengeka ndi zinthu zopanda pake. Ayi, usayambe kuchita zina popeza ukufuna zina. Ameni. Kukhala tcheru. Okondedwa ndimvetseni, kulalika konseku phunziro lonseli cholinga chake chakuti pamene tikukhala mdziko muno tidzigwira ntchito zoona, tidzikhala mabanja zoona. Okondedwa tidzichitanso zina mdziko muno zokhalitsa moyo wathu wabwino zoonadi. Koma pakuchita zonsezo khalani odikira chachikulu ndiko kubweranso kwa Yesu Khristu, ndi kutha kwa dziko lapansi, ndi imfa imene idzakupezani kukuchotsani mdziko kuti moyo wanu ubwerere kwa Iye amadaulenga. Mudzikhala ndi tcheru. Ichi chisachoke pamaso panu, chisachoke mu mtima mwanu, chidzikuthandizani kumachita zanu mosamalitsa. Chidziwitso ichi chikhale mwa inu. Ameni. Munthu amene sadziwa chimene akuchita amachitapo zinthu chifukwa alibe focus ayi, alibenso limitations ayi, amangochita zinthu mwachitambasala mwachinkululira basi. Koma Yesu pakutiuza kuti nthawi yapasi pano idzatha, akutiletsa kukhala mwa yaviyavi, akufuna tikhale anthu acholinga, ndipo wacholinga satopa. Ameni. Haleluya. Chachikulu china chimene malemba akunena akuti zidzakhala bwino kwa antchito amene mbuye wawo pobwera adzawapeza akudikira. Inde ndikukuwuzani kuti adzakonzekera kuwatumikira, adzakhala nawo pa tebulo ndipo adzabwera ndi kuwatumikira. Ameni. Amene adzawapeze ali mcholinga chimene iyeyo adabwerera, amene adzawapeze akuchita chifuniro chake, amene adzawapeze akukhala mzimene iyeyo amafuna, na amene adzanjoye naye, na amene adzampatse chimwemwe, na amene adzatumikiridwe ndi iye.
amene adzakhale mchimene mulunguyo amafuna. Ndikuwuza namba lokondedwa, mawu okhawa akuonetseratu kuti kwa amene sadzapezeka ali mchimene iye amafuna, adalimba kale mtima kuataya, adalimba ndikale mtima kusalabadira. Musakhale iye amene sadzalabadiridwa ndi Yesu pobwera iye ayi. Khalani okonzeka, khalani mchimene mukumva cha mawu a Mulungu, chitani chimene mawu a Mulungu akunena. Musamangowombera m'manja nkumati ameni nkumangomwetulira koma osachitapo kena kalikonse ayi. Mukhoza kuchita zonsezo okondedwa, pakubwera iye nkudzakanidwa chamanyazi. Kamundimva kwa malemba kuti zidzakhala bwino kwa antchito amene mbuye wawo adzawapeze ali okonzeka, ngakhale iye atabwera pa ola lachiwiri kapena lachitatu usiku. Zidzakhala bwino kwa amenewo. Mawu akuti zidzakhala bwino, mwamvetsetse, zidzakhala bwino kwa anthu amene adzakhala akumudikira, osati kungodikira chabe, koma adzakhale okonzekanso, adzakhale mchimene iye amafuna. Chifukwa kulipo kudikira kwina nkumadikiradi koma usali chimene iye akufuna, umadikira wabule chifukwa sakutenga nawo. Nonse muli m'mipingo ndi chiyambi chakukhala okonzeka ndodikira, koma khalani mchimene iye akufuna. Chifukwa mukhoza kukhala pa mpingo nkumuoneka ngati mudikira, nkumuoneka ngati kuti ndino okonzeka, pobwera iye nkudzakukanani. Kudzakukanani nthawi ndi nthawi. Dzifufuzeni ndili mchimene malemba anena. Chifukwa kulipo okondedwa kumadzilimbitsa mtima kuti ine ndiludikire zomweso, kulipo kumadzilimbitsa mtima kuti ine ndinakonzeka kale, yeti pa standard ya amene adzakutengeniyo simudafike. Ndezimakhala zomvetsa chisoni zomwe kuti wakhala pa chilaini nthawi yonseyi, koma nthawi kupita poti nthani yako yafika nkumakubweza kuti mulibe zoyenereza. Chimakhala chopweteka. Kulalikira nkufuna kukupewetsani kuzopweteka chimenecho. Chifukwa pokhala inu mumapemphera, pokhala inu mumatcha Khristu, pokhala inu mumatumikira, mukhoza kumadzitenga ngati kuti mwafika pa mulingo amene iye akufuna, yeti musali chimene iye akufuna. Koma ndimati ndinene, sadzamva chisoni kuti ayi tsono popeza kuti inuyo mwakhala pa laini nthawi yayitali, therefore tingochita motere. Kulibe zimenezo, kulibe. Mwakanika kufikira malo awo opita alipo kale, ndi gahena wa moto. Mukhoza kuphonya zambiri pa dziko lapansi, koma chipulumutso chopezeka mwa Yesu musachiphonye ayi. Mukhoza kumanidwa zambiri mdziko lapansi, koma ichi chokha chopulumuka musalole chikupitirire. Mukhoza kukhala opanda zina ku dziko lapansi, kukhala opanda galimoto, kukhala opanda chuma, kukhala opanda banja, kukhala opanda maonekedwe amene anthu akhoza kuwayamikira, kukhala osatchuka, kukhala munthu mwina wopeputsidwa ndi ochuluka. Koma dziwani, musakhale opanda Yesu ayi. Musakhale opanda chipulumutso, musakhale munthu wa uchimo amene munthawi yosayembekezereka muli kupita kamene Yesu ali kubwera, ndipo wonse osadzakhala mchimene iye akufuna ndi gahena wamoto. Chipulumutso ichi musachiphonye. Nchaulere nchopezeka ndichi ndikupatsani pano pachi, chongokhulupirira Yesu ndikulapa machimo anu wonse. Chimenechi musachiphonye. Malemba kuti zidzakhala bwino. Ngati kuti zidzakhala bwino kwa amene adzakhale mwa Yesu, adzapeze ali pa standard imene akufuna. Ndi kuti zidzakhala kuyipa kwa amene sadzakhala chimene iye akufuna. Zidzakhala zoyipa kwambiri. Kuyipa kenkota number 1 ndi kuti chiweruzo chawayipira kale, mpatanso woti alape sutheka watha basi. Zidzakhala kuyipa chifukwa iwo akakhala mgahena wa moto. Ndipo zidzakhala kuyipa popeza kuti chilango chimenecho kulibe kuti chidzatha apa. Nchamuyaya monga malemba anena, nchamuyaya okondedwa. That's why zidzakhale kuyipa. Ode ndi tsoka lalikulu kumafa opanda Yesu, ndi tsoka lalikulu okondedwa kumafa opanda Khristu, ndi tsoka lalikulu kwa mpiri zedi, nchomvetsa chisoni, nchowawa, nchopweteka. Kumeneko kulibenso kulapa, kumeneko sizikasinthika, kumeneko nzamuyaya, ndi tsoka kufa opanda Yesu. Ndi tsoka lalikulu kwa mpiri zedi, ndi tsoka lalikulu kwa mpiri zedi.
kutandaulira pala kokondedwa, zikhale bwino kuti imfa pokupezani mukhale okonzeka. Zikhale bwino okondedwa kuti ngakhale Yesu pakubwera lero akupezeni munokonzeka. Zikhale bwino kuti dziko likamati lithe panopa inu ndi Yesu khete zili bwino. Ameni. Andipetsana mbalo okondedwa. Yesu akupeleka chitsanzo china kuti bambo akanadziwa nthawi imene wakuba abwerere, sakadalola kuti nyumba yake icholedwe, akadayesetsa kudzipanga defend. Koma poti sadziwa nthawi ina amatayirira. Ndi zimene Yesu afuna atipewetse. Afuna kuti chani? Popeza debt ndithe lakubwera kwake kwa Yesu losadziwika. Ambiri amatha kutayirira. Nchifukwa Yesu abwera ngati chitsanzo cha mbava. Chifukwa ambiri aberedwapo amene anasiya katundu panja, mmutu mwawo munalibe zoti kukhoza bwera kuba. Mmene amati mazi kuzija mawa adaposa katundu cha palibe. Yesu afuna kuti chani? Afuna atipatse mtima wongokonzekeratu. Popeza sindidziwa kuti mbava ikhoza bwera kapena singabwere, katundu uyu ikanipa bwino potetezeka. Limeneli ndi tchero limene akufa likhale nalo pa nkhani ya zachipulumutso, pa nkhani yakubweranso kwa Iyeyo. Popeza sitimadziwa kuti mbava ibwera lili, koma chimene timadziwa choti mbavayo ilipo ndipo ikhoza bwera munthawi yosayembekezereka. Therefore timakhala mchitetezo chokwanira kale kuyikonzekera mbavayo, ngakhale sitidziwa kuti ili kuti yatani ikhoza kubwera motani. Kukonzeka komweko kukhalenso pa moyo wathu wa chipulumutso, pa moyo wathu wopemphera, pa moyo wathu wakukonzekera kutha kwa dziko lapansi, kukhala wokonzeka. Chifukwa mmene munso muli chilungamo chakuti Yesuyo adzabwera ndithu, koma chimene sitidziwa ndi nthawi yake. Therefore daily tidzingokhaliratu wokonzeka kuti Yesu akhoza kubwera kapena imfa ikhoza kundipeza. Khala nokonzeka. Monga mmatseka nyumba yanu ija mukamakagona, kukonzeka ali kuteteza zoyipa zimene simuziona ndipo simudziwa kuti zikhoza kuchokera kuti. Chimodzimodzinso pa za moyo wanu, khala nokonzeka. Zichitani zimene zikhoza kupangitsani kuti mukhale mchitetezo cha chipulumutso cha Mulungu. Ameni. Okondedwa, nchifukwa pa verse number 4 akunenetsa akuti inunso muyenera kukhala wokonzeka, chifukwa Mwana wa Munthu adzabwera ola limene simuyembekezera Iye. Monga mbava simadziwike bwera nthawi zanji, inunso simayembekeza kuti kumalero kubwera chimbava chachikulu cha dzithu. Ayi, chimodzimodzi pa za Khristu Yesu. Nyengo imene iwe sukuyembekezera, nyengo imene iwe watayirira, nyengo imene iwe wayamba kudzinamiza ndi kumadzipatsa kulimbika mtima kwa wekha, nthawi imeneyo Iye ali kubwera. Phunziro nchiyani? Khala nokonzeka nthawi zonse. Kukonzeka kuti tana abusa lero lino ngati mwazindikira sinzanu zili bwino, lapani mtima muvomeni Yesu Khristu kala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu lero. Bathuwa okondedwa, ngati mzina mmatayirirako moyo mwanu, zitayeni zichimatayirirazo, khazikikani pa choonadi cha Mulungu. Ndikunenetsa ine Ambuye Yesu ndidzayenda nanu, zingavute zingatani, machitidwe anga achitika ndi choonadi cha dzina lanu. Ameni. Ndipo musanamizidwe, olo mutapanikizika bwanji, olo mutanyengerero bwanji, mupange chigezo cholimba kuti ndidzayenda ndi Ambuye, ndidzadikirabe Ambuye, ndipo musalole china chilichonse chidzasungulwe, chikhale chiganizo chosasungunuka ndi nyengo zokhumana nazo m'dziko lapansi. Chifukwa mtima wanu ukhazikikepo kuti ine cholinga changa nkaone Yesu basi, ndichedweka ape ku dziko lapansi zilibe ntchito, andinyoze wanthu zilibe ntchito, ndipeze mavuto zilibe ntchito, bola ine cholinga changa nkaone Yesu Khristu. Tsimikizikani mtima okondedwa, tsimikizikani mtima, ndipo lolani kulekana nalo dziko lapansi, lingabwere ndi minyozo yake, lingabwere ndi mawu ake, lingabwere ndi chani. Tsimikizikani mtima, ine cholinga changa pamapero pa zonse ndikalowe kumwamba basi. Tsimikizikani mtima.
ukhale kulakalaka kwanu, chikhale chokhumba cha mtima wanu cha daily, chifukwa zimene mawu Mulungu adanena zidzachitika ndithu. Ambuye akuthandizeni abale okondedwa kukhala mu zimene nthawi zonse. Ndikufuna ndikupempherereni, tipemphere. Atate, ndapereka mawu anu kwa anthu amaphunziro osateni, kale pena ndi pena ndali kudumba sindakwanitse kuchita monga ndayembekezera, koma ndikukuyamikani kuti mwa zonse ndafikabe pakupereka phunziro namba 10 la mutu munatipatsa. Ndikupemphera kuti amene akhala amva zimenezi alimbikitseni Mulungu wakhulupirika kukhala atcheru nthawi zonse, chifukwa mu nthawi yosayembekezereka imfa ikhoza kubwera, mu nthawi yosayembekezereka Yesu Khristu muli kubweranso. Lolani mawu awa akhale chowakumbutsa chakuti tili masiku otsiriza, ndipo zizindikiro zimene kumwamba kunanena ndi izi zikukwaniritsidwazi. Lolani onse akumvawa ayende m'choonadi chanu. Tikupempheranso Mulungu olemekezeka mu topic imene tidzayambanso lero lino madzulo wanu, kuti Ambuye Yesu mundithandize ndiyambe kuwapatsanso magawo amene, ndipo mundichite chokoma kuti ndichite izi mwakatsutsu mosadumphadumpha, kuti akhoza kumva awa moyenerera. Lolani chifundo chanu chikhale pa onsewa mwa Yesu Khristu. Amen.